Kemano lan beb aku ni? Aku kirim surat make merpati dak dibalesnyo. Email dak dibales. Apolah dio ni, kemano, eh? Perasaan ini, nah. Nah, itu kayak beb aku itu. Bener nian kato dukun yang di Payaraman itu. Itu nian beb aku jalan samo wong lain. Mojok pulo. Nah, nak ku sikat nian lanang itu. Tunggulah gek. Sano, sikat nian. Weh, kau ni lah yang selingkuh samo cewek aku, eh. Kau ni siapo? Aku ni pacarnyo. Cak Mike Tyson datang-datang. Nah, kau, ku sikat kau nah, ku sikat nah kau. Dadah.